E ta un mainta manera semper. Tur aña nos ta celebra e cumpleaños di Rey. Esaki ta un tradicion cu pa hopi aña nos tin caba, 1885 el a cuminsa y for di 2014 nos tin Rey Willem Alexander. Y mi ta bisa, e ta semper un placer pa mira, pasobra e fiesta aki pa mi e ta significa locual cu ta e union cu nos tin como parti di Reino Hulandes. Esaki ta e unificacion cu nos tin entre Hulanda y Aruba, unda cu nos por bin celebra locual cu ta toch parti di nos raisnan y nos cultura. Di un of otro forma Europa ta biba den Aruba. Dus e ta nice pa cu nos celebra esaki, nos por bin hunto y sobre todo hopi nice pa mira cu nos muchanan cu asina young caba ta destaca den comunidad di un manera impresionante. M'a conversa cu un par di nan y mi ta bisa, ta increibel pa mira cu nos rubianonan ta asina capas di logra asina hopi. Y ora e pa mi ta un placer y un honor di por presenta nan cu condecoracion manera awe mainta, unda cu cada biaha bo por mira cu nan ta bay haya inspiracion pa sigui, pa continua. Bo ta mira e muchanan cu lo wak esaki tambe lo haya gana eventualmente di destaca den nan comunidad y yega asina leu. Y no solamente esey, pero bo ta wak e futuro tambe. Bo ta mira cu nos Aruba ta den un bon man, unda cu nos muchanan asina young caba por logra asina hopi, kico bo por spera di nan den futuro? Dus pa mi ta un mainta hopi placentero. Speransa semper tin, vooral cu un generacion nobo cu nos muchanan. Nos muchanan semper tin mester di locual ta guia, locual ta un tiki mas di educacion. Esey ta nos trabou pa hiba nan den e bon camino y mi ta kere cu awor aki cu e cambio di gobierno tambe, si bo ta duna prioridad na instancianan aki, nan por cumpli cu nan tareanan y nan debernan mas eficientemente. Dus mi ta sigur cu Aruba lo conoce un era nobo, un biaha mas, unda cu bo mira cu nos comunidad ta bay dilanti, unda cu hobennan asina aki cu ta destaca den nos comunidad ta resalta aun mas y cu lo tin mas hoben tambe acerca den e circulo aki.